Отчет кетті екі күн. Қалай? Отчет кетті екі күн. Что за отчет? Ну, шығын мен отырам, одан кетем деді. Сіз болған жоқсыз ба? Сіз болды. Мен үш күн отырам, эфирлік күн. Үш күн келмесе кетем дедім ба? Кетем, келсе де кетем, келмесе де кетем. Нақты үш. Көреміз. Сағынасыз. Не приказ выбирать с маны и месяц. Вспышка вернется 61. Вот так. И вот все мне. Кыргызстан халк. Вот и халк талдап, хара халк талдап, мы сонда сет. Какие ортаға шыққандай там, да? Жарай. Хайп саласыз. Хайп саласыз? Хайп саласыз. Дәм шықты ол дейді. Хайтем ана. Вот да, Ерке Ола мен Камила. Ерке Ола мен Камила? Енді екеуінде де сезім бар, негізі бір-біріне бата алмаған. Ей, қой. Серьезно, андай бір-біріне ашық айта алмаған? Сен ғой дейсің. Иә, Арзу дұрыс айтып қой бағана. Арзу дұрыс айтты. Не айтты? Мен неге айттым? Серьезно, екеуінде сезім бар, просто бір-біріне бата алмай жүрген, ойнап, әзілдедім ғой деп ертеңгі артын жауып жүр. Осылай бір-бірін кінәлау үшін солай әйтеуір бата алмай жүрді керекші. Сөзің қысқасы. Білмейсің ғой, вот именно білмегеннен кейін сөйлемей алайсың. Жындан сөйлеймін. Болған жоқ, сөйлемей, онда айтпа.